Ini tipenya BN45 dengan kapasitas 3900 mAh. Selamat siang, semoga kabarnya baik-baik saja di siang hari ini. Di siang hari ini saya akan unboxing lagi sebuah paket. Ini merupakan baterai Redmi Note 5 yang merek PIS. Ini saya belinya di tokonya langsung di melalui Shopee. Ini PIS Store, ini bisa dilihat. Karena baterai Redmi Note 5 yang punya saya itu sudah baterainya kembung. Dulu ceritanya itu sudah pernah diganti baterainya dengan baterai merek Xiaomi, entah itu yang ori ataukah enggak, saya kurang tahu juga. Tapi setelah diganti yang pertama, karena baterainya yang pertama itu kembung dan kedua juga kembung baterainya cepat sekali, sekitar pemakaian beberapa tahun itu, mungkin karena overcharge. Mungkin di sini saya berinisiatif untuk mengganti baterainya yang bermerek PIS seperti ini. Saya beli ini dengan harga di 100 ribuan melalui Shopee. Baik, langsung saja saya unboxing untuk paketnya. Saya mencoba untuk mencari yang merek ini, karena kalau yang nyari yang original itu baterai Redmi Note 5 yang original itu susah sekali untuk dapatnya, dengan harganya pun mahal. Di sini saya ini cari yang merek PIS seperti ini. Ini dengan tipe BN45. BN45. Sini ada ini hologram PIS juga, ini Li-ion. Mudah-mudahan ini nanti baterainya awet. Ini juga dapat double tip untuk pemasangan baterainya nanti ke body HP-nya. Ini nggak ada isi apa lagi di sini. Ini baterainya, di bawahnya dia isi kayak kode produksi dan barcode seperti ini. Kalau bagian atasnya ini ada untuk kabel untuk pengisiannya. Di sini bisa dilihat, ini tipenya BN45 dengan kapasitas 3900 mAh, high voltage power for Redmi Note 5. Nah, ini untuk baterainya. Di sini dapat ini dapat pemberitahuan dan kartu garansi. Ini petunjuk penggunaan. Nanti untuk pemasangannya saya akan buat video terpisah untuk pemasangannya di Redmi Note 5. Baik, sedikit itu aja unboxing untuk siang hari ini untuk baterai merek PIS yang untuk Redmi Note 5 seperti ini. Jangan lupa subscribe channel saya Dek Wawan, like, share, and comment. Semoga video-video saya selalu bermanfaat dan menginspirasi. Salam dari Bali.